Hei, Oliver siin. Backswingist saime kerge ülevaate, hästi lihtsa versiooni. Nüüd vaatame seda, mis juhtub sellest hetkest, kui mu kepp on siia üles tõstetud ja ma hakkan tulema alla, et jõuda siia palli tabamise hetkeni. Siin on hästi oluline osa sinu keha liikumisel. Isegi võib öelda, et peaaegu võtame need käed mängust välja, mis siis tegelikult me lööme nende kätega seda palli. Minu jaoks oluline osa, kui me nüüd oleme jõudnud siia backswingi lõppu ja alustame alla tulekut, siis esimesena võiksid tunda sellist lüket õrnat vasaku jala peale ja puusade pööramist oma soovitud siis targeti suunas, ehk siis sinu sihtmärgi suunas. Oluline osa on keerata need puusad vasaku jala poole ja läbi löögil kogu keha jällegi suunata siis sinna lipu suunda, kus sa parasjagu oma suuna võtsid. Ülesminek. Alla tulles alustad liikumist vasakule, keerad puusad ja alles siis tulevad käed. Ehk siis see oleks see soovitud liikumine. Vabastad oma parema jala kanna, keerad natukese seda põlve sinna vasaku jala põlve poole. Kogu liikumine tuleb kehast hea golfi löögi jaoks.